Ifeanyi Udeze's diary. Ifeanyi Udeze is a digital footballer. Yeah. Right now, yes, you know, he hung his boots a couple of years back. But before then, when you hear Ifeanyi Udeze, the only thing that comes is when you think from the left side of your body. Because this is how he does for those watching live on Facebook. He played for West Bromwich Albion in England in the Premier League. He played for PAOK, Captain PAOK in Greece. Made a move from Thessaloniki to Athens. Played for AEK Athens. That team wey dey chop am for Champions League now. Ladies and gentlemen, at some point played for Kavaya in Greece. Started from very humble backgrounds. Imagine making a move to Europe from Nigeria and they told you $500 per month. You got no choice but take it up. But again, yes, sir, his playability, that playing ability, helped him get brand new, refreshed contract. And he made a move gradually, made a switch to right there to England. While in England, there was a point, a private jet came, and it was Juventus that came to pick him. And he said, "No, talk to my club. I don't want to move right now. Talk to my club." The same Juventus that you have Ronaldo. This man could have played for Juventus, although we had one Nigeria play for Juventus at some point Sunday. Ugochukwu Olise. Ladies and gentlemen, Ifeanyi Udeze was there at the World Cup Korea Japan 2002. Was there at the Nations Cup Mali 2002. He was there at the Nations Cup Tunisia 2002. Both occasions, Nigeria won bronze. Ladies and gentlemen, I present to you one man who played at the under 17 level for Nigeria. Was invited to the under 20 national team camp in Nigeria. Failed to do normal. Had to leave camp. Next time, future life. Ṣe normal. Ṣe normal. Ṣe normal. Baba, ṣe normal. Well, ladies and gentlemen, I present to you former Super Eagles left back, Ifeanyi Chukwu Vitalis Udeze Jegule. Hey, my people, good morning, good morning, everybody. Yeah, my name still remain Ifeanyi Chukwu Vitalis Udeze, AKA Man wey Sabi, AKA Jegule. You already know, you already know, you already know. Yes, it's time for my diary section once again. You know, today I gallant, my side gallant, I gallant today. You know, yes, you know, yesterday when we been dey talk, and Baba Femi, you know, we talk about friends. When you see a friend wey you don Old school friend. Old school friend you never see for years, why you should be careful. Yes, I tell you say I go talk one story today wey happen to a friend of mine. You know, I just dey my house one day. I dey house one day. I just dey hear gbu, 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 gbu for my gate. My dog dey bark. I think who be that? My friend say na he just dey cry. I mean, I rush come down. They open gate, I enter, just sit down for ground. Ah, oh, wetin happen, guy? He say, "Abeg, abeg, na he dey get water." He dey cry. He dey get water. He say make he reach here first before he go run go church. I say, "Wetin happen?" Now my guy start story o. He say, "Make I see am o." Say he dey come from somewhere. So he come reach, he stop for Alakija. You know, he stop for Alakija. Say, but na my place he dey come when he stop for Alakija. So he just see somebody, you know, wey resemble him friend for school back in the days, for secondary school. Now he come look, look, look. Now he come call the guy name. He no dey sure, but he just call the name. The guy just turn, look am. Ah, the guy look am. Say, "Ah, no be you be this?" Then the guy look am, come call him name sef. Say, "Ah, guy, na you?" Ah, the two come, you know, they dey very happy say dem see themselves. They come dey happy. Say, "Ah, and these people, this guy wey I dey tell you so, this my padi wey I dey tell you so, he don clock 50 o." So that him friend, they don comot for school for over almost 30 years plus. Yes, if you have, yes, I remember when you told me say about 30, 20, about 27 to 30 years, they never see themselves. You know, they were happy. Ah, the guy ask am say where him dey go. Him say him dey go see him friend for Festac. Although him dey stay Festac too. You know, he lives in Festac too. Say, but him dey go house, but he go reach him friend place first before he go house. And I ask the guy, the guy say, ah, say he wan go, say he dey go Badagry side, say he wan go buy land. Say he dey go buy land. Ah, say e don tey wey dem see now. Say make that my friend, say make he follow am now. Say e don tey, make dem gist, make dem catch, make him follow am, make him go there. Him hear say him friend dey go buy land. Na him say, "Okay, make dem go." Na him follow that him friend. Follow am. Gri, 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 drive reach where dem drive reach. He enter, reach where dem waka somewhere, see where dem wan cross for Badagry. They enter, he say where? Say yes, say the land dey, say e dey inside. Say e dey inside. Na that one follow am. As they dey cross, immediately he knack am something. He no get himself again. But he no fit, he just dey follow am now. Now, he no fit talk, he no fit do anything, but he dey see am, but he just dey cry. Because he no fit talk. The boat stop where dem cross go, he just follow am like that, waka follow am. Reach where he say him follow am reach. That my friend, na him dey, as I dey talk, na him dey hear me because he dey always listen to my program. He dey hear me like this now. And I no go dey surprised after this talk. I dey always surprised say if he call, because he dey always hear this program. You know, they always listen. So when they cross, the guy come, they come reach where they reach. As they reach where they reach, he come carry am reach one baba place. We dey hear everything, but he no fit. According to am, he no fit talk. He no fit move. He just dey follow the guy. So na so he follow the guy reach the baba place wey say he follow am reach. So na baba. So he follow am reach, he say he don bring the person o. Not knowing say that him friend dey find person wey wan take do, wey wan take do Ritual. Ritual, whether na money ritual, abi wetin dem call am. So wetin save am? Immediately dem reach there, the baba come shout. Say, "Why you go carry this kind person come here?" Him just dey cry. Him dey hear everything, but he cannot move. He say, "Ah," say, "No, no, no." Say this one no good for wetin dem wan do. That him friend come dey tell the baba say, "Ah, wetin you wan do? Na you no fit carry this one go back. You no carry am, you no carry am come." Say make him see wetin he go do, make dem use am like that. Ah, the baba say lie lie. Say whether he no fit use am. Say abi whether him, that is the guy wey carry that my guy go there. Say abi him no like him own life. The guy say, "I like him life." Then make him carry the guy go back. Ah, the guy come say, "Ah, you no fit carry this guy go back o." Say how you go carry am go back? Ah, say no go fit o. Say if dem no fit use am, say make dem kuku waste am. He dey hear everything. He was crying, but he no fit react. You know, baba say lie lie. As he take carry am, he no touch am. As he take carry am come, na so make he take carry am go back where he carry am come from. You know, ah, the guy come look, come dey argue with the baba, argue, argue. Say because this guy now, he say make him no worry. Say make him just carry am go back. So far make him make sure say he and the guy no see again. Make him dodge the guy. Make dem no say make him just carry am, put am for boat, make dem carry am go back. Ah. At that point, the guy come carry am go. They come put am inside, put am for boat. As they put am inside boat, as the boat, according to am, when the boat cross reach some certain one extent, say e don dey reach where e go take come down. That him friend no follow am for the boat o. He just put am for boat. The boat cross am. So as he reach where he go take come down, na him come get himself. Na all him body come dey active back. So wetin him do? He no wait for that boat now to reach where e dey go. Na him jump inside the water. When he jump inside the water, na so he swim, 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 swim. He say him first take leg, run, run, run well well, reach one place. Before him come, him body wet. So when the motor wey stop, wey wan carry am, dem see am, dem no gree carry am. So he come kuku take bike, come take bike from there. Take bike reach, as him dey take bike dey go, him dey cry, dey call, as him dey on top bike dey call people, dey call people. Take bike reach where reach, like somebody, he call somebody, dem come give the bike man money. So he take bike, take bike reach Alakija back. Na so he land my house. Back. Na there he take land my house when he dey cry, when he dey tell me everything. I come dey look am. I say, "Guy, ah ah, which kind waka you waka? Somebody you never see for more than 20 something to 30 years. You see am, he tell you say he wan buy land. Now you say, ah, yeah, he say make escort am. Now you follow am." He say the thing wey do am be say he follow the guy based on him old friend. So he dey look at am, he say he wan go buy land now. Say maybe on your rest. So after everything, now the guy say he go give am, go give am something. Say na make I follow the guy. I say, "You see where your," now I tell am one word. I say, "You see where your greed? Because this one na greed. You see where your greed for carry you reach? Na your grave, na your greed for carry you go now. Your grave. You see how God take, you see as God take save you. Because nobody save you, na God. No be say your head, no be say fire dey, fire, you carry one kind fire for head o. Na God na him save you so." Him just dey here dey cry, dem give am Dem give am water, him drink, him dey cry. See say, man, abeg, whether I fit give am one or two bottle. I say something dey worry you. I say something dey worry you. You still get mouth dey talk about bottle. You wan renew him spirit. I say you still get mouth. The next thing, he just stand up. Say abeg, abeg, make I help am. Make I go give am one bottle. I send am go give am, bring one bottle for am. As he lick am finish, gba, throw am. He say abeg, he need transport. This guy run go church. I no go lie for you. That guy, that man, he stay church. The guy stay church, inside church for almost 1 month. Deliverance. Yes, he from there dey go work. This is why I tell you so. He go back, he dey inside church for like 1 month. From that church, na there he take dey go work, come back for church for like 1 month, dey inside church. You know? So some of our friends wey he come also tell, I no go even, some of our friends wey he tell, those ones, everybody come dey, even they come turn the thing to joke, come use am dey laugh am. But that na very serious matter. Imagine now say like say they say, okay, this one good. Let me say, him for don be story by now. Na story for don become by now. You see friend wey you no know for years, wey you know, wey you never see for like donkey years, for more than 20 something to 30 years. You see, because you hear say he wan go buy land, he just use land deceive you say he wan go buy land. You sef come believe say, this guy, that mean say he dey do well o, make you follow am, no, no, he go give you something. According to am, say he tell the guy say, that mean say my pocket go rest today o. He tell am, the guy tell am say, that one na small thing, your pocket go full. Your pocket full. Na that one he use follow that guy. Follow am dey go there. So you can imagine, we talk, that is, you can't see friends with a friend wey you know before. Well, you don't know wetin the person dey do. You don tey wey you see am. 20 something to 30 years no be joke. No be joke. A lot of things have changed. You get me? No be joke. Even 10, 15 years. It's not even 3, even 2 years, Obafemi. Even a year. No be joke. Now, Sabi, so, let's press pause. Na so, my people. Yeah? Listen, oh, let's see what they learn today. Nobody tell you say friends bad, too bad, and nobody tell you say friends too good. But wetin they tell you, wetin they talk about be say you no go see friend wey you never see for more than for years, more than 10 years, 5 years, 15 years, 20 years. You come see am, you wan just trust am at once like that. Gba. Then anything wey he tell you say make una dey do, make una dey do, no be so. Or maybe he offer you money, because of the greed wey dey inside you, you collect am, you follow the match ahead. Just dey careful now with the talk. Dey careful because the truth be say friend fit help you, friend fit kill you too. Eh? So wetin we dey talk about be say just dey careful, dey observe well, observe well so that you go know wetin dey happen. You go first of all, that your friend wey never see for years, try observe am, try know wetin he dey do, try know how him be, you know, before you decide, because you never see am for many years. Before you do wetin, before you decide to go very close again to am. That na the truth be that. Eh?